Hello, hello, ladies and gentlemen. An Keny Jany. I believe cɛ bi raar kɛ jɛn gua̱a̱th mi cieŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tämɛ, ɛ thaak 4 mɛ te 57 minute. Ɛnɔ. Kä dee lar ɛn ɣöö run waŋ ɛlɔ̱ŋ, ca dee lar ɛ dɔ̱ wa da̱r, dee lar ɛ run waŋ. Ɛnɔ. Ɛn mi ben raar, it would be jɛn bɛ la kɛɛl kä ruaadɛ. Mä kɛ dɔ̱ŋ, ca rɔɔdɛ bi nyɔɔr ruac kɛ ji̱kɛ. Kɛ wec nan in kua advertise bɛ jɛn tämɛ. Ɛn mä cä jiɛn kä a ɔdɔ mi nan in kua advertise gua̱ndɛ. Kä cä gua̱ndɛ correct, cɛ jiö ciɛ logic, kä cɛ nyɔk correct, ciɛ logic. Ta̱kɛ tamɛ dɔ bɛ exit. Kɛ run bi wä luŋ ni kɔn kɔn a gua̱ndɛ. Ɛnɔ. Advertisement in an bɛ raar kɛ Manteny. Mi lar kɛ ni wä cɛ tɛk kɛ ni te kuɛ jak kɛ wä kuɛ kɔn bi̱n ni wä ci kɛ ci nuɔri. Ɛ ca duundiɛn in an in ca lo̱k kɛn ni ca bi tɛrɛ kɛn kɛ wur jäŋä. Advertisement nan. Ɛ advertisement mä la wä, mä la raanɛ. Ku rɔɔdu respect rɛydɛ. Otherwise, ti kɛ guny mä dɔ̱ŋ mä lɛp ni jɛ. Mä bä lar ji̱ ɛn mä yɛ jiö la bä overthinker. Naŋɛ word mɔ kä wi̱ny ɔn ɛ go̱r ni ram mɔ overthinker ram mä tëëdi. La car kɛ mɛn ɛ ruacni kut kɔn la di. The more bä wä thi̱n bä kulɛ wä rɛy, bä kulɛ wä kä ti kɔn la di ni la di ni wä di. So mi luni ɣöö ji̱ ram mi nan bi na bi jiö tɛk Manteny mä la ɣöö ɛn tämɛ. Ɛ käp ɛ ko̱r ɛ ken, ɛ käp ɛ cuɔ̱ŋ. Mana bi jiö ri nath ɛ, ɛn luth nan in luɔk kɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ dhɔr in cɔal kɛ ɛ Jubɛ. Jiö kɛ ɛ la̱r mɛ a la̱r ɛ kɛn. I guess ɛn bi influence ni kɔŋ jiö kɛ, okay, ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn in luɔk kɛ dhɔr in cɔal kɛ Jubɛ ɛn tämɛ. Riek Machar, Puɔt Kaŋ, Duɔ̱p Lam. Ma bi jiö ri nath ɛ jɛn ɛn ɛmɛ ya la̱r ɛ kɛn. 'Cause you approve something mɛ la ɣöö you do not even want to think about it. Ciɛ go̱rɛ bi car kui̱dɛ. Mana mi luni wä tɛk ni tɛ la wä bi kuany la wä te buɔ̱m kä community dan kɔn nuɔri. Ɛ dee na jiö yɛ nuɔri nɛ mɛ kap ɛ cuɔ̱ŋ kä yɛ nuɔri nɛ mɛ lar jɛ. Mana nɛ mɔ approval mɛ nuŋi la ji̱n kä ruadu. Why do you approve yourself? Why do ŋu ci lär lar a mɔ mɔ intelligent? Why do you approve yourself? Ɛn ɛ yɛn ɔ yiɛ go̱ny kä ji̱ bi na bi jiɔ yɛ tɛ Manteny mä dee nuɔri dɛ kɛ luɔ̱ŋ a luee. Yani ciɛ ŋäc in ɣöö ni na ni lar kɛ nuɔri ca lo̱n yɛ nuɔri. Ɛ ji̱n ɛ tɛ ram kɛl bi dee na luɔ̱ŋ a luee. Why? Ŋu gan maar ŋu duɔr banɛ lät kɛ wec mä la ɣöö banɛ ci ni tɛ la ɣöö thilɛ mɛ ŋa̱c yɛ kɛn ɔ. Mana jiöni nath ɛ nɛy dan ɛ la̱r kɛ dhɔr in cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ ɛ gat tëë kɔn ɛ ya duundiɛn mi lo̱k kɛnɛ kɛ wur jäŋ ɛ nyiɛɛr ɛnɛ kɛ ɛ ca la̱r ɛ kɛn bi na bi jiö, okay. Mana tɛn ɛ riak kä jiö ca kɛ influence ni ɔ la̱r ɛ yɛ. Gat in tëk ɛmɛ mɛ la loc na rɔ̱diɛn jɔw bɛ la jɛn tëk in bi ja̱l na la wä ci raan ŋi̱thdɛ mi yɛ tëk bɛ yɛ cɛ päär kɛ ŋi̱th ti kɔn in tëk bɛ na bi jiö ŋi̱thdɛ tëk ɛ. Ŋi̱th mi tek kɛnɛ ŋi̱th mi yi tek, tekɛ ŋi̱th mi la ɣöö tek kä ɣöö jɛn ɛ. Yani cɛ ŋuani cɛ kɛ la, ti mi la cɔal kɛ recycling, cɛ kɛ la lɛrɛ. Tɛm mi banɛ bɛ ruac kɛ ɣöö jɛn ɛ, ɛn kuure tuɔk kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Wutɔŋ kɛnɛ Marial. Ɛ banɛ bɛ lar ɛn ɣöö cɛ ram yi kɛ jiö bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ Manteny. Mana ɛn täämɛ jiön ɛn naath ɛ jɛn ɛ operation ɛ dan ɛ la̱r kɛ kä Nasir ma kɔn ɛn ti yakɔ yɛ la̱th lät mëë yakɔ yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ya yɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. What are we talking about? Lanɛ ni ɣöö di kɔn. Are you, ji̱n, mahim, ci bi cɛ mi kuɛth ni raan. Ji̱n la car wi̱cdu. Car ɛn ɣöö wi̱n ɛ ber mi tɛkɛ topic mi ben ji̱ raar. Ɛn ŋa̱thɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋa̱thɛ jɛ ni gat nuɔ̱ɔ̱ri mi yi bɛ raar. But ji̱n la kɔn wi̱cdu la kɔn yɛ car. Ɛn ɣöö nɛmɛ constructive dɛ bɛ wä tëëdi. Kɔn overthinker i̱ lapɔ nɛy ti gööl. Kɔn overthinker i̱ lapɔ nɛy ti gööl. The more you lie at one, the second you lie, bakɔ yɛ constructive. We are the, kɔn lap, kɔn overthinker i̱ lap kɔ dirty people. Mi cakɔ bi kur lap kɔ nɛy ti cɔal kɔ dirty people. The more mi we lie at one, The more mi wakɛ wä construction da mi wakɛ wä la̱thi̱n, we do not even care. Lap kɔn nɛy te la wä, we do not even care. The more you lie at one, the second round you done. 'Cause the second round ba kɛ wä connected kɛnɛ jɛn the first life. Min ji̱ kac yɛ kac kɛ jɛ kalas. Deal done. Nɛy ti kɔn ila lua̱ŋ kɛ jɛ kɛn. Kɛ nɛy ti la wä kɛ overthinker i̱ bä la lar kɛ jɛ ni wä ji̱n duɔ̱ɔ̱r mä la wä mä yiëë dui̱r. Nɛy ti ŋa̱c ɛ ŋɔak kɛn la jiɔk ɛ ji̱ tɛɛk ŋi̱th ram mi nan yiëë duer jɛ. The more bɛ no̱o̱ŋ nhial, the more cu ja bi kua kɔth ni ji̱n thi̱n. Lätni nɛn ɛ lätdu. Ko the more mi guic ɛ wä no̱o̱ŋ nhial ɛ jɛn ɛ yiëë nyɔk luc jɔk, the more ɛn jɛn bi ɛ no̱o̱ŋ problem ɛn ɛ yiëë nɔ. The smart people ti kɔn ila kua contract ɛn ti yɛn tɔ ɛ kä la̱r yɛn ɛ gɔaa. The more mä tɛk mä yiëë gua̱c yɛn raan. And then cia jɛ päl ram mi naan in la wä min ciɛ lo̱. Cɛ jɛ la päl at one. Any mistake ɛn mä tɔt mi yi lɛl cɛ duŋ ja̱a̱n in mɛ ɛn tämɛ. Nothing will even delete it from your mind mëë ya kɔn näk kɛ 2013. Any kɔn, any dir mi yual kɛ stamp mi ya lɛl ɛ wur jäŋä. Bi ram mi naan in la wä ŋi̱thdɛ. Ti nɛn idan ya la̱r ɛ wur jäŋä tɛ thi̱n. Thilɛ anything mi believe kä wur jäŋä anymore. Ɛ constructive kä overthinker ni yɛn ɔ. Mi dee la̱r ji̱ kä mi kanɛ explain, mi bɛ nyɔnɛ explain nyɔ. Ji̱n mi yi raan mi yiëë duer duer. The more yiëë duer duer cu ja ji̱n bɛ delete. La wa ku a buɔ̱c ni jɛ. Ɛn mi yi duer la ku a buɔ̱c, mi ja wee nyɔk kɛ yɛ nyal bi a buɔ̱c. Bi wee wä. Mi wi̱i̱ jiɔni raan ni ji̱n ɛn ɛmɛ kä mëëdan i̱ yɛn ɛ la̱t i̱ yɛ thuɔ̱k thilɛ mi la thuu. Mi la thuu, la thuu kɛ dir mi yɔal kɛ continuation. Kä ɣöö, okay. The more ya no̱o̱ŋ bɛ kɛ lik wi̱i̱du nɛmɛ wee cɛ kɔc dui̱r mëëdan ɛn thilɛ mi bä loc thi̱n. Bi biɛt. Ɛn ni la thuu kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ liŋ nɛ gɔaa. Ɛ ɣöö ɛn ɛmɛ wee cɛ kɔc dui̱r mëëdan. Ca nyɔn ɛ no̱o̱ŋ nhial bi biɛt. The more bi biɛt. Nɛn jɛn bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nëëdan ëë yi la̱t ɛ duer. Overthinker ɛ ram mi jiääk ci ram mi gɔaa. Mɔ nɛn ɛ Riek Machar ɛ la wä cupɛ ni kä ɣöö jɛn ɛ bɛ cop ni mɛ wala ŋɛ thiec inɔ. Ɛ ram mi te kɔn ëë ca la̱r ɛ wur jäŋä cɛ kɛ päröi. Ɛ diel mi jiääk ni nan, ci ɛ diel mi gɔaa, ɛn mi ba bɛ la̱r yɛ, yɛn cu ja bia complain, tɛkɛ wur mi yɔl kɛ Marial Gatluak, mi ya jiö ɛ Manteny, ɛ whatever. Mi ben raar ɛn jɛ rier mi yien ɔ, kä ca yɛ go̱o̱r ni nu bɛ por lɔŋ. Wac ami kä Nuɔri. Kɛ nɛy te la wä gaŋ ni Nuɔri kɛn. Gaŋ kɛ tieykiɛn. Kä mostly ca bi lar gaŋ ni tieykiɛn. Kɛn gaŋ kɛn ni nɛn community mɛ ya kɔn dap thin ɛ kɛn. Mi thilɛ rɛydɛ thilɛ kac thilɛ ram mi gaŋ ni ti̱i̱dɛ kä kɛn gaat kɔn ikɔn. Unless if you lying to your own self. Gaat kɔn diaal thilɛ ram mi gaŋ ni ti̱i̱dɛ. Gaŋ ni ɣöö Nuɔri mi wi̱i̱ kɛ wä la ni cä la ɣöö ba kɛ cɔl la nyuanu. Mëni ɛn bä la bä nyuan. Kɔn cu jak banɛ kɛ wä associate kɛ Manteny, kä Manteny mɛ wa bɛ wä lueeni wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak will be my last ko ca bi por lɔŋ. Mɛ wa bɛ wä lueeni wur mi cɔal kɛ Marial Gatluak kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɔ. Ɛŋu cɛ wur mi cɔal ɛ Mabiɛ Gat ɛŋu cɛ lueeni? Ko bɛ ruac ni kɛn gaat kɔn ikɔn la̱r ɛ operation. Operation la̱r kɛ jɛ gaat kɔn wi̱ni mi. Kä ɣöö bikɛ ben. Kä gaat kä dämanikiɛn kɔn in thiee kɛ dirɛ mi yɔal kɛ thar Jubɛ. Why operation ŋu lueek kɛ ni kui̱ kɛl ya kui̱ ti Mabiɛ ya lueek thi̱n ɔ. Ɣän topic nan in no̱o̱ŋ kɛ ɛn min no̱o̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn in no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛn. Nɛy ti kɔn either cikɛ exit kä IO. Ci raan cɛ exit kä IO. Ɛ go̱o̱nyɛ ni ba bä no̱o̱ŋ ni jɛ raan. Kä mi tɛkɛ go̱o̱ny mi no̱o̱ŋi. Please. Wër direct to wur jäŋä bi kulɛ bä go̱o̱ny kɛ Nuɔri. Ɣän lo̱kä ram mä la ɣöö ɛ tämɛ tɛkɛ te bɛ bi nyɔɔn ni kɛ tomni. Manteny ɛmɛ mëëdan ci na ruac kɛ ciötdɛ. Ɛ cieŋ mä la ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni nyier kɛ lɔ̱ŋ, nɛy ti nyier kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Lar kɛ jɛ mënɛ ɣöö Riek Machar mëëdan ya näk kä Jubɛ. Ɛ yɛ kur. Wuni cië nan. Ɛ ɣöö yiëë ciek gɔalu. Mä ciek gɔalu dee piel proud kɛ jɛ. Ɛ cieŋ mi nɛ heaven ɛ wa̱a̱dɛ mi wa naŋ kɛ wut mi wa naŋ kɛ ciek thi̱n mi ŋa̱th kɛ cɔwdɛ dee naŋ thi̱n. A lar yɛn ɛn gɔaa jɛ cuth wi̱i̱ ran, I mean it, kä luɔtdä ni jɛ. Ɛn cië nan Riek Machar nan mɛ ruacnɛ jɔɔrɛ mɛ. Ɛn cië nan mi yɛ te kɔrɛ. Mi cɛ luɔt ni jɛ ni wä bɛ te kɔrɛ. Walai cië yɛ naŋ kä diɛɛr mi yarɛ ikɔa ni kä day one. Ɛn ɛ ɣöö yɛn cia ɛ liŋ ɛ cië nan ci raan ɛ liŋ. La wä raan wä nɛn ɣöö jɛn ɛ mi leny kɛ jɛ kɛ riet ɛ ɛn cië nan kɔn cië nan tɛkɛ wun te leny ɛ kɛ riet. Cië nan la lat ɛ riet ɛ kɛl bɛ biɛt. Riet ɛ kɛl i̱ lar bɛ biɛt. Cɛn mi nɛn ɛn ɣöö nɛ ruan inan kua ruan ɛ wut mi yɔal kɛ wi̱i̱ yɛt. Tɛkɛ warɛgak mi ɛ kɔc mi gɔ̱a̱th thi̱n ɛn ɣöö wi̱i̱ yɛt kuɛ condemn. But tëë kɔn ɛ la̱rkɛ wut mi yɔal ɛ Par Kuol yiëë rɔɔdɛ destinate thi̱n kɔn tëë la̱rkɛ Par Kuol. Thilkɛ liŋ ɛ kɔn cia jɛ mi nɛn ɛ la ɣöö ti kɔn ɛ la̱rkɛ wi̱i̱ yɛt yiëë ciɛ kä mi condemn. Ciɛ nan mi la thärɛ kä ɛ jɛ Riek Machar ɛ guɔ̱rɛ mɛ kɔn diaal mi la thärɛ kä bɛ thärɛ kä jɛn. Ŋa̱cni jɛ mi nɛ wä ran ɛ wee kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ jäl kɛ dup Congo. Ɛ jɛn ɛ thär wuni kä banɛ ŋa̱c bä mi nɛ nɛ Riek Machar mi yɛ luc dhɔr in cɔal kɛ Jubɛ. Ɛ bɛ te mi yɔal ɛ coronavirus mi yi Riek Machar käp kä yɛ Kiir ɛ yɛ käp. Ɛ ciek ɛ lar kɛ Riek Machar kɛ lɛpdɛn wä jɛn ɛ thär jɛ kä ɛ jɛn. Cu ja̱ bi na jiö tɛkɛ wɛy mi dɔ̱ŋ mi derɛ jiäk ni Riek Machar. Ciɛ nan cɛ bi wä wi̱i̱ kɔam ɛ ken cɔwdɛ kɛn ɛ kɔc wä wi̱i̱ kɔam. So yɛn i̱ ti kɔn i̱ bäk raar kɛ ciötdɛ. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ bäk raar kɛ ciötdɛ. Please, you need to stop advocation ɛn dir mi yɔal kɛ advertisement nan lɛri. Lueek ni ji̱ la gat nuɔrä. You need to stop that kind of advertisement. Nɛ mɛ ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ta̱nɛ mi länä kɔn thi̱n. We do not even need any advertisement. Tëë la̱nɛ gat kɔn diaal tëë ya la̱r meni wur mi yɔal ɛ Kɔaŋ Col. Kɔaŋ Col lueekɛ ni jɛ mëëdan. Mi ca ji̱ luee ɛn jɛn ɛ täämɛ kulɛ jiɛn ni jɛn ɛ la ɣöö jɛn ɛ wɛɛ guɔ̱mɛ dɔ̱ŋ ya. Ti kɛ rac ɛn ɣöö ti rëë luee. Ko ɛ rac du yu ja biɛ bay let. And then bi bä lat ni te thɔk thɔak. Man te nyɛ walɛ mi laarɛ jɛn ca woc kuɛlɛ how many time ya woc. The woman is still there la ɣöö tɛ ciöni kɛ. How many time te ya woc. Being a minister of defense nan te wur mi yal kɛ Col Thɔn te thin. Wä yɛn ɛ thin mëëdan kɛ wä jɛn. Latdɛ jɛn wä thil, latdɛ ni jɛn wä ɛn community dan thil mɛ ba nyɔth thin. Otherwise, I don't think a guri kɛ low kɛ ɛn ciɛ nan. Ɛn ɛ wuɔc kɛ jɛ ba bi wuc kɛ jɛn wur in cɔal kɛ Col Thɔn nan ni kɔn. Jɛn mëë ka̱n ni wil an ha kɔn ɛ boc. Ri̱n nhial nan la jiɛn ɛ bɛ jiɛn mëë la defense minister nya kuëë nan. Gat ni wä cia thuɔ̱ɔ̱dun jiɛ la ŋa̱cɛ. Bia thuɔ̱ɔ̱dun bia bɛ lar jɔr. Ɛn bä peen wanɔ. I don't think bä wä nɔŋ. Ciɛ nan ɛ champion ɛ kɔn. Mi tɛkɛ cieŋ nuɔrä, mi tɛkɛ nya nuɔrä, mi lar jɛ la wä lär kä mi ni contribution yio̱o̱ni in tämɛ. Nyɛ nuɔrä te yɛn tɔ yo̱o̱ ja, cu ja banɛ kɛ challenge. Go̱r ni wä banɛ puɔth kɔn banɛ kɛ pal piny kɛ. Ni kä yio̱o̱kiɛn kɔn in thop kɛ, kä wä bi gaat nuɔrä bikɛ tëk. Ɛn mi no̱o̱ŋ nya kuën nhial wä no̱o̱ŋ jɛ ni wä tɛkɛ te ba bä la̱a̱t kui̱dɛn tämɛ. First of all, bɛ raar lar ɛn ɣöö Nyakuek cɛ ruac kɛ Marial Gatluak kä cɛ ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Mabiɛ Gat. First of all, bä mi go̱o̱rä my evidence la go̱o̱rä. Come and play them. Riek Machar ɛn tämɛ yäŋ yic jiön, yäŋ yic jiön ɛ wädɛ mëë wee jɛ Congo. Mëë kuak gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔn kualɛ puɔr bɛn. Jɛn a. Audio dɛ is not cay bi jiö video. Audio dɛ ni mëë jiɛn ni kä bɛ jiɛn ni kɛ jɛn Jubɛ wee Congo. Mëë nɛ ɣöö jɛn ɛ ca bärä jɛ kɛ la ɣöö cio̱o̱dɛ yi pa̱n ni jɛn kɛ ja̱l kɛ ci ŋut tëëdi ta̱a̱ kɛ kɛ. Mi ci kɛ request kä ɣän tämɛ dee kɛ play yɛ bikɛ liŋ, bikɛ liŋ ɛ ji̱thdu. Muc te rɛydiɛn kɛ kac. So ɛn tämɛ kulɛ nyɔɔnä, kulɛ nyɔɔn nyääk inä mobilization inan in kualɛ rɛr. Ɛ wur mi cɔal kɛ Ɔdɔɔr Col. Ɛ jɛn in kulɛ ŋa̱r jɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛn tämɛ kɛ lɛl ni ŋu. Kä Ɔdɔɔr ɛ lätdɛ kɛ lätdɛ. Kui̱dan ɛmɛ kä Makal. Ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ lätdɛ kɛ lätdɛ. Bi bi jiɔni na te ŋudi. Alak, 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 wuni gan mari kɔn, cu ja bi raan bɛ raar. Kɛ la wä, ɛn duɔ̱ɔ̱r bä, ɛn duɔ̱ɔ̱r bä mi guiy jɛ la wä derɛ cien raan, derɛ com ni thi̱n. You need to abolish it. Min ba raar, ba raar kɛ ɣöö yɛn i̱ kɔn tia̱k kɛ mobilization kɛ ɣöö Manteny. Manteny ɛmɛ kenɛ ni jiɛɛn rɛydun. Kɛ ɣöö ji̱n wur mi liŋ kɛ ji̱ ciek la jɛn la ti̱i̱ kɛ ta̱a̱m ɛdɔ̱ŋ. Ɛ nään wur ɛmɛ ɛ la ɣöö nyan nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ mi li̱ny ɛ kɛ dignity mä jɛn bɛ la nuɔ̱ɔ̱rä bɛ serve. It's not my concern. La guɛy ni jɛ serve ni nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä te kua̱r respect. Thousand time. Ni kɛ media mɛ thousand time. Thousand time. Kɔnɛ wec inan in lat kɛ min kua nyin kiɛn kua kɔn struggle kɛn. Cäŋ ji̱ kɔm min ɣän kä nyal bɛ ŋä jiɔ, okay, kä lodi ni ɣöödi. And then bɛ explain kä jɛ. Thousand time. Tɛ nyin wär tɔ la ɣöö media mɛ. Ti na thi̱n. Ɛ la ɣöö cia relate kɛ riɛm. But wiarädun wä luɔ̱th ni kɛ wec inan in kua behave kɛ jɛ kä media. So mi luni ɣöö mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱rä cu bi jap bi cum ni kä Apɛɛr ciëndan. Ŋäcni jɛn ɣöö tɛkɛ te bi trust mëni Apɛɛr ku yɛn ɛ gaat muɔɔri nyi muɔɔri te la ɣöö ciɛrɛ dun ŋäc on life. But tiakɛ respect in kam mi yɛn ɔ. Ɛn ɛ kɔn Manteny inan, let us leave her alone. Wuɔ̱ny kɛ ni ɛ kä biɛ wä lar ɛn ɣöö tɛkɛ ni dee kɔn bin. Tɛkɛ ram mi wuɔ̱c ɛn ɛ kä jɛn dee na kɔn bin. Ɛn ɛ gar ciën an palɛ jɛ la jɛn. Bɛ dhiat kɔn wuni ko̱o̱ŋ kɔn wuni ti kɔn yi tot ti yi do̱r kɔɔriɛn. Thot nɛ män piny mi tɛkɛ ji̱ mandiɛn mɛ la ɣöö ciɛ luäŋ ɛn ɣöö bi ja̱l kɛɛl kɛ wuni. Mɛ ci män ku complain jɔɔdɛ mɔ. Ɛ ku complain ɛ kɔn kɔn wuni mɔ ŋu. Manteny. Nyin kɔn i̱ la̱nɛ rɛy ko̱o̱r. Thilɛ involvement rɛydiɛn. Mi tɛkɛ involvement nɛ wee dan ɛ wee kɛ mi wee na wä thär kä dee dɔar ma dee na wee jiök kɔn i̱ cu ja, cu ja bar dan cu ja nyieny ni kɛ na. Ɛ cieŋ mi decision nan ya kuany ɛ wuni. Thil cɛ jɛ bi a ji̱ tëk. Bɛ nyuuth ni safety dɛn ɣöö yɛn derɛ la safety. Kɛnɛ mɛ derɛ cop di commission dɛ mission kä ɣöö ɛn cieŋ nan in ya mi ya kuɛn thi̱n la gɔl lan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ ɣöö bɛ succeed. Ɛ jɛn mission dɛ min te ŋi̱thdɛ. Mi yɛ wuni kɛ nyan min ɣän ciek wec in yaŋ kuɛn thi̱n bä. Mana bä temä bä luäŋ a läni. So mission dɛ ɛ mission dan kɔn diaal. Kä ram mi go̱o̱r jɛ ni ɣöö biŋä peth kɛ duŋ Manteny. You are highly welcome. Duundɛ ɣöö ɣän la nhɔak ni debate mɛ la ɣöö tëë bɛ den. Ɣän ca lät kɛ ca wee. I'm a person mɛ la ɣöö ca ɣän la nhɔak ni debate mɛ tëë bɛ den. Kä mɛ tɛk ɛ bɛ den bä ca la go̱o̱r ɛn ɣöö dee peth. La bä wur mɛ ca ŋä cak kɛ cäk mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö yɔp biŋä wädä. Mɛ wi̱ŋ wädä ɛn ɛmɔ la ɣöö ba ŋä ŋa̱c ɛn ɣöö la bä ram inan la ko̱o̱r ɛ baŋ thi̱n. Ɛ tëkdä ɛnɔ mɛ ya ka̱mä Kuoth ëë cakä ɛn ɣöö mi ti kɛ evident. Make sure that ɛn ɣöö bä decline kä video ëë cɔk okay. Mi wa̱cɛ wä liŋ ɛ evident du video okay. Cɛ approve. Ko ta̱kɛ approval. Tɛkɛ mi la kua cɔl ɛn ɣöö bi ŋuani bikɛ approve rɛy tëkädu. Thilɛ human mi la lätdɛ la wä thilɛ approval. Mä jiɛli kɛ ja̱l inan in la wä ca bi cop thi̱n. Ɛma ɛn bɛ päl wanɛ ɛ go̱r ɛn ɣöö ca wä too much. But ɛn jiöni ji̱ ɛn ɣöö ji̱n man teny inan li̱w, ji̱n mä la bi ram, ji̱n mä go̱r yɛn ɣöö bi ɛ challenge. Bɛ raar kɛ thuɔ̱k, cu ja̱ bi bɛ raar kɛ ɣöö cɛ jɛn i̱ yɛ liŋ i̱ yɛ plan i̱ yɛ luee. Wur mi cɔal kɛ Ɔdɔɔr Cuɔl Diɛt mëë wee lueekɛ kɔn. Ɛn ɣöö kɔn wee mi yan a wee ɛn ɣöö banɛ wä thi̱n wee. Cu ja̱ banɛ lɛ tuɔm ni rɔ̱dan. Cu ja̱ bandan tuɔm nyini. Ɛ wur mi cɛ mission mi gɔaa yɛ nöŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ la̱r kɔn ni gɔaa jɛ na jiök kɔn wee. Cu ja̱ banɛ lɛ la ni ɣöö plan, plan, plan. Canɛ jiɛn ɣöö banɛ loc thi̱n nyɔk banɛ loc thi̱n. Ɛ mission nɛ mëë ɛn ɣöö raar. Ɛn täämɛ nɛ mobilization nɛ mëë lärɛ. Ɛn dhɔr wurɛ mi cɔal kɛ Gat Yɔal kɛ Col Thɔn Ba Lo̱k. Cɛ puɔ̱ny piny kɛ, cɛ jiö cɔl, wur mi cɔal kɛ Col Thɔn Ba Lo̱k, cɛ jiö wurɛ woc cië mo̱o̱ri. Ci alert. In guic jɛ ni yɛ lar ni kɛ lɛp dɛn wur mi ŋäc kɔn ɛn gɔaa. Mi cɔl ɛ Ɔdɔɔr Col ni yɛ lar kɔn diaal in tämɛ ni diaal ya pal rɔ̱diɛn piny kɛ wur köör. Ɛn Nathɛr dan tɛkɛ tɛ thi̱n. I mean, dhɔr in cɔal kɛ Makal. Makal ɛn Ɔdɔɔr tɛkɛ tɛ thi̱n. Ram kɛl mä ka̱pä yɛ kɛn mëëdan kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gatwec Gatkuoth. Mä la guɛy nɛ mission ɛnan ya la̱t ran. We know that ɛn video ni kɛ diaal ŋäc kɔnɛ. Mini ɣöö ŋumɛ yi wä tuɔɔk ni kä tetdɛ ŋäc kɔnɛ kɔn diaal. Wut nuɔ̱ɔ̱ri mi naan ci rɔɔdɛ promise. Cu ja banɛ bɛ wee tɛ plan mi yiɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɣän kinyɛ jiɛny ta̱a̱ mɛ ta̱a̱ kä media dee wee tɛ plan mi yi kinyɛ pen ruac ɛ puɔ̱c. Ɛ kuɛŋ ɛ pen ruac kɛ ɣöö tɛkɛ achievement mi a la̱t ni jɛ. Kɛ jiö ɛ jɛn ɛ achievement ɛ ba la̱t ɛ ka̱n ɛ la̱t. Ala kɛ la cu ja wɛth ni time, cu ja wɛth ni baŋ. Ɣän mi bakɛ ba bi lueer kɔn ɛ nu man teny, let us leave her alone. Ɛn tämɛ wur mi yalɛ wut tɔŋ yi ruacdɛ yieen ɛ liŋ ɛn tämɛ. Kä wut tɔŋ ɛn tämɛ mi yiëë jiɛ la ɣöö, mi yiëë jiɛ ni kä pulɛndɛ kɛ ɣöö wut nuɔ̱ɔ̱rä, mi yiëë jiɛ la ɣöö tɛkɛ wur mi guut ni jɛ, ɛ la ɣöö yɛ ciötdɛ bi tɛl. Kuëë la ŋa̱c di. Ɛ Marial Gatluak mi yiëë ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ wur mi la ɣöö go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ kɔc mëët. Kucɛ la ŋa̱c in guic jɛ dee pen jɛ man tɛny puc. Ɛ wur nan mi yɛ wee tɛkɛ wur mi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ riɔr in guic jɛ dee pen jɛ man tɛny. Mi lat in a thuɔ̱k la thuɔ̱k kä ji̱. Ɛ kuɛ wä thäp di ɛ man tɛny. Ɛ kuɛ wä thäp kɛ through phone kɛ kuɛ thäp kɛ ɣöö ɛn plan wurä. Ɛ tɛkɛ mi biɛ jak kä ɣöö biɛ, yani biɛ gaŋ. So gat cu ja kɔn cu kɔn la ŋa̱cni jɛ mënɛ ɣöö wut nɛ Marial Gatluak nan. Cäŋ go̱o̱rä ni jɛn ɣöö bɛ käp nɛ wut luny nan cäŋ däär bɛ approve kɛ ɣöö wut nuɔ̱ɔ̱rä la go̱o̱rä ni jɛn ɣöö bɛ approve. Ɛn i̱ la̱rä ni la̱rdan mi ciŋä liŋ, ciŋä liŋ. So mi luni ɣöö gat mani kɔn, let us leave them alone. Thil kɛ connection kɛ man teny mëë tuɔɔk kɛ jɛ ɛn derɛ mi yɔal kɛ ɛ mission diɛn. Thilɛ man teny mi yikɛ influence ni ɣöö lɛ̈ɛ̈l ɛŋu kä lɛ̈ɛ̈l ɛŋu. Ɛ ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱rä mi tɛɛr ram mi biɛ ya ɛn ɣöö diet nuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal kɛ Riek Machar mi tɛɛ wur mi la ɣöö lar jɛ ɛn ɣöö dee ɛ jɛn yani ɛn inan in lo̱kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä lo̱kɛ ni reputation wu. Ji̱n ciɛ liŋ nɛ gɔaa. Liɛŋ kɛ jɛ tha̱a̱ŋ kɔn, but ji̱n ciɛ liŋ nɛ gɔaa ni ɣöö reputation. Nään kinyɛ jeny mɔ la wa wänä ga̱y turä ɛn ca reputation ɛ go̱r. Ga̱y tu dap kɛ yɛ bi puɔr ka̱ŋä ni dap kɛn li̱w bi puɔr ka̱ŋä ni ya dap tha̱a̱tu. Mä wä na kä thuɔ̱ɔ̱n la thuɔ̱ɔ̱ mä lät kɔn rɔ̱dan thuɔ̱ɔ̱. But mëë yɛ bɛ liŋ ɛ history mä ca yɛ go̱r in ɣöö ba nyɔ repeat nyɔ. Ɛ wur mä dɔ̱ŋ bɛ community dan bɛ lɛl kɛn lɛl mi yɛn lɛl dan. Mak in tiɛ la̱r ji̱n ɛn walɛ ga̱y tur. Li̱wɛ ka̱ŋä ni dap ɛn wur mɛ ta̱r ɔ yɛ. But mëë yɛ history dɛ mëë yɛ bɛ liŋ. Ɛn ɣöö ca lɛl inɛ, ca lɛl inɛ, ca lɛl inɛ. This is whereby agenda ni kä kɛn diaal. Guɛy jɛ la ɣöö ci na bi lo̱c ɛ ga̱a̱c nyɔ. Mi la jiɔ yɛn ki̱i̱r inan. Ɛn step dɔ̱ŋ mɛ nyɔk ɛ kueny kɛ kui̱ wur mi jɔl kɛ Riek Machar. Ɛ ruac inan ɛn ɣöö kɛ raan ɛn approve. Ji̱ raan mi yi rɔɔdu approve. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tekɛ approval mi la ku raan rɔɔdu approve. But tekɛ ni la wa wä guic ɛn dee wä ciɛ kulɛ wä nyuɔ̱th kɛ. And then ba kulɛ ŋa̱c kɛ. Kɔn ɛ län ɛ kɔn, cä wä lɔŋ, but ɛn jiön ɛ kɔn ɛ län ɛ kɔn. Duŋ mɛn tɛny mɛ ca rɔɔdɛ bi nyɔk bä raar kɛ jɛ, but cu ja ba kuɔth thi̱n yɛ dier mi yual kɛ mɔ a wun biɛl. Kɔ ciɛ mɛ gɔaa. Kɔ wun biɛl mɛ mɔ a kɛ yieen a jiö yan ɛ mɔ a. Kɛ ɣöö jɛn ɛ la ɣöö cɛ bap jɛn jiö na kɛ kɔn i̱ yan ɛ mɔ a. And instead ɣöö ben a jiö gari ɣän i̱ yɛ mɔ a. Jani ŋɔaani la lɛy ni kɛ. Mëë muak yɛn a jiök gari yan ɛ muak. Mä la liŋi ɛ ci jɛn ɛ cuɛ bap cɛ muak wun biɛl. Mëë muak ɛ cɛn a jiök gari yan kä jɛn ɛ nɛ i̱ kɔŋ rɔ luaŋ ɛ ket ɛ ket. And instead rɔ bɛ lar ɛ yɛ muak bi ram mi luɔ̱ŋ ket bɛ kulɛ wä luɔ. Kɔn cu ja nyɔ̱a̱n jɛ läth läth ɛn ɛ yɛn ɛ mɔ. Bä pee wanɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ yɛ yɛn ɛ kɔn yɛ ben. Ɛ Saturday ɛn walɛ morning, ŋotdɛ banɛ nyin kɔn banɛ kɛ wä nyɔk cup ɛ yɔ. Ɛn ba bi lueer ram mä la wä ruac kɛ man teny. Ruac ni kɛ man teny kä no̱o̱ni nyin ku raar. Ca jiöni ji̱ ciɛ dee bɛl, ba no̱o̱ni i̱ bɛ den du raar. Kɛ ciɛ mɛ cieŋ mä la wä ca puɔ̱nydɛ ya cop, ca cop. Ɛn wä cieŋ mä bum. Nä dir mi yual kɛ stress nä kɛ ruaar dee rɛ nä. A cieŋ mä wun ti tɔ nä wun ila cup kɛ nä riɛmdɛ, nä riɛmdɛ, bi cop nä riɛmdɛ. A cieŋ na nuŋ thilɛ ɣöö cieŋ mä la ɣöö mɔ cieŋ mä mɔ puc, mɔ cieŋ mä bum. A cieŋ na nuŋ a jɛ lar ji̱n a gɔaa. A cieŋ na mä cɔwdä mi na mä tɛ mä yiɛ nyɔr. Ŋäcni jɛn ɣöö ki̱i̱r na derɛ dhil a bɛ nä. A lar ji̱n a gɔaa. Bɛ enemy. A cieŋ mä jiääk a cieŋ na. Ɛ cieŋ mä too tough. Ciɛ cieŋ mä mɔ easy cieŋ na lar ji̱n ɛn gɔaa. Kä cieŋ na tɛkɛ mä bä lar ji̱n ɛn gɔaa mä biɛ kulɛ ŋäth jɛ. Palɛ nɛ mɛ yan dan la ŋa̱n ɛ kɔn nuɔri mɛ. Ti kɔn lar ɛ Ciɛ Garaŋ. Ciɛ Garaŋ mɛ ran yiëë wiee ɛ ya nuɔri nä ɛ ya ŋu leli di. Ciɛ Garaŋ tämɛ. Ŋot ɛ jɛn ɛ kɛɛl ɛ gar man ɛ ki̱i̱r. Ciɛ jɛ nɛn ya no̱o̱ŋ mini puɔ̱nydɛ kɛ ya gatdɛ ya bɛ no̱o̱ŋ. What do you think ɛ nya kueek nan ɛ la wä dee dhɔl ɛ ciek wur mi yɔl ɛ John Garang? Where do jiäk yɛ wi̱ni ni yɛn ɔ? Ciɛ nan cɛ rɔɔdɛ bi pal Nyandɛŋ inan ɛ ba dhɔl ɛ Nyandɛŋ ɛ puc. A lar ji̱n ɛn gɔaa kä jɛ cu wi̱i̱du. Ɛmɛ la ŋa̱c kɛ kɔn ɔ bo̱thi̱n kɛ rin ɛ yɛn ɔ ciɛ mɛ yɛ lar kɛ lɛpdɛ. Duundɛ ɣöö ciɛ nan ca bi dhɔl Nyandɛŋ inan. Naŋɛ nä gɔaa pälɛ ruac kut iti lat in kɛti. Jɛn tëëkɛ gem nɛ mä dɔ̱ŋ mä lät ɛn jɛ. Mä dee jɛ approve jɛ nya nuɔrä. Nyandɛŋ ɛn tekɛ kɛrɛ ɛn ɛn yɛ wänä gat manä kiɛn. Tɛm puɔ̱nydɛ Nyandɛŋ yɛ no̱o̱ŋ kä yɛ gatdɛ bi nyɔk no̱o̱ŋ. Yɛn ji̱n mä lätdi. Mä thilɛ mä kukɔn mä te impact gɔlan. Just leni lat inan bi gɔlan banɛ succeed kɛ jɛ. Kɔn go̱rɛ ni ɣöö mission ɛmɛ banɛ wä thi̱n. Cɛ ɣän kinyɛ ŋa̱th jɛ ni mission ɛmɛ banɛ ya accomplish no matter what. Kɔn la̱nɛ ni mission mɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ mission. Ɛ mission mɛ banɛ wänä kä ɣöö kɔn go̱rɛ nɛ dhɔr yual kɛ Junub. Banɛ lɛ wä go̱o̱r bä ni ɣöö nɛ ram inan in guic jɛ la ɣöö lo̱k ni kɔn bä. Banɛ kɔn joc puɔ̱nydɛ banɛ joc. Cäŋ banɛ lɛ wä la nuɔ̱ɔ̱ri tɛ la ɣöö bi te dier mi yɔal kɛ ɛ country diɛn yɛ mi nan in liɛŋä jɛ lar kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Johnson Wulony. Kä Johnson Wulony mɛ ya kɔn muɔc ɛ country dan dɛ ku tekä territory min diɛn. Kuanɛ lɛ juɔcni ɛ ja̱a̱ŋ kɛ la ɣöö pa̱l lɛ jɛ kɛ alɛ nil inan. Ɛ ti kɔn cakɛ lat ɛ nɛy te la ɣöö ci raan i̱ yiŋ i̱ dee yɛ jiɛ ɛ puɔ̱c. Kɔ tɛkɛ video mɛ ciɛr kä Johnson Wulony jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn mɛ tɛkɛ mɛ lo̱kɛ kɛn ɛ kɛ muɔc kɛ diɛn mɛ yɔl ɛ country diɛn. Jɛn kuɛlɛ te kɛɛl ɛ kɔn kä alɛ kɛ jɛn a pän alɛ nan kɛ wɛɛnikä. Mi yiëë jiɛ mi naan ji̱ ŋi̱th naath ala ɣöö yi̱kɛ jiäk dhɔr in cɔal kɛ Junub. Go̱o̱rɛ ni ɣöö ŋi̱thdu mi ken ɛ jiääk. Guuri ni näk ëë nak ɛn kɔn. Concept in bi guɔ̱ɔ̱rä jɛ guuri ni näk ëë nak ɛn kɔn ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir kɛ 2013. Cu ja bi guɔ̱ɔ̱rä ma dɔ̱ŋ. Ram mi yi ka̱c raar a ka̱c raar. Mi kenɛ ni ka̱c raar ciɛ man tɛny ɛmɛ mɛ la kun na yiël kɛ ciöt ɛmɛ. Ciɛn ɛmɛ li̱eŋ ɛ ri wä ciɛ mi la̱r ɛ bɛ ka̱c raar. Gat ŋu ciɛ gat ku a bi̱i̱th nɛl gari kuël ɛ mändɛ kɛ ŋu. Ɛ ciɛ nan mɛ yɛ moc cul. Walay mɔ dee läri yɛ mɔ dee raan ɛ lɛ ca̱n ɛ guey ni kɛ ŋi̱thdɛ. Ɛ cieŋ mä la wee tu ta̱m ciɛ nan ciɛ yithi ciek mi la cal kɛ mɔ yithi ciek. Ciɛ nan mi yi kuoth a moc ɛ cul inɛ yɛrɛ ji̱ ji̱n wuri nan kui̱ challenge. Wurɛ ŋäcni ɛ gat wee gua̱a̱r. Ala kɛ la bi gat bɛ ku taap ni lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ mɔ jɛn, lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ mɔ jɛn, lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ mɔ jɛn. Kɛnɛ ɣöö ciek bä thilɛ mɛ dee lɛ päl kɛ jɛ ɛn ɣöö thilɛ mɛ bi succeed kä nyinikɛ. Mɛ ku dhɔl lɛ jɛ nɛ ɣöö jɛn ɛmɛ yɛ ku lɛl ɛn ɣöö ci nɛ dhɔl na la dhɔl ɛn ciek ciɛ dee yu päl bä. You cannot even leave her alone. Ji̱n wur bä thilɛ mɛ deri lɛ car bä ɛn ɛmɛ ɛ ciek. Ɛn ɣöö nɛ lɔcdɛ bä derɛ lɛ kuany kä ji̱n wur yi lɔcdu yɛ la kuanyɛ. Nɛ ɣöö jɛn ɛn ɛmɛ ciek dee lɔcdɛ derɛ ji̱n bä yiëë dee car bä. Wi̱cdu ŋu yɛ di̱t ɔ, ŋu yɛ di̱t cɛ ram mi ca ca Kuoth ɛ la ɣöö mɔ jɛn the owner ɔ. Kɔ wi̱cdu bɛ di̱t ɛn ɣöö ji̱n ca ca Kuoth ɛn ɣöö mi ca ya wee tëë ɣɔw mi yɔal kɛ wur mɛ la ɣöö nyietdɛ ɛ wä kulɛ wä ka̱m ɛ wä kulɛ wä cak ni ɛn ciek. Why ŋu ci rɔɔdu respect ɛ la ɣöö bi la owner ɔ. Manɛ cieŋ jiäŋ yi kuany ni jɛ ni kɛ kuany ni kɛ ruaadɛ mi yiëë jiɛ la wee yɛ kuany. What do you think? Dee wä nyɔn ɛ pi̱m piny. Manɔ la kulɛ riŋ ɛ jɛ la wee la bɛ riŋ kä jiran ɔ ma wee jiäk jɛ ni wä power wun jiɛ kɛɛl jɔ. Ɛ human mi lar kɛ ni jɛ ni wä bi protect ni jɛ. Nɔ di ben bɛ protect ni ji̱n ɛ man te nyinan. Ɛn protection ni la wä ti ni kɛ wä ti kɔn ni la wä ca ran ca bi lueŋ thi̱n. Kɛ wä jɛn ɛn jɛ ram inan bi muc ɛ pi̱w ɛn jɛ ram bi lɛl di bi ɛ kulɔ ŋa̱c ɛn wä okay ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ lät kɛ. Ɛn wɛ wä jiɛ bä ni wä muc ji̱ pi̱w bä bi ta̱rɛ bi ɛ ku pa̱rɛ ji̱n. So kä ji̱ min bä la̱r ji̱n ɛn gɔaa ji̱n take yourself. Ciek mä nyan nuɔ̱ɔ̱rä mä yia gak yɛn jɛ block her. What make you, you know, bi time du bi a waste. Ɛn kinyɛ jiɛnyɛ la ɣöö ni kɛ movement ɛmɛ. Cieŋ ya kuany ni dee moor ala ɣöö ya kuany Kiir kä ji̱ ala ɣöö ciɛ wä support. Ta̱a̱ kɛ rac ɛn bi woc ko ciɛ jɛ ni man ni jɛ. Can man ni kɛ. Yani ti kɛ interest du mä dɔ̱ŋ mi ku ruan i̱ gölä. Ni dämuɔɔr la dämuɔɔr mä ya kuany inɛ yi̱ wä nen kä ta̱nɛ kɛ media kɛ lä lam ni ji̱ a yo̱o̱. Ta̱a̱ kɛ rac ɛn bi woc. Ca la ji̱ a yo̱o̱ ti kɛ interest mä dɔ̱ŋ mä ku ruan i̱ yɛ. La bä ram ma I don't even mind. Ɛn nɛy te ya̱diɛn pen niɛn ɛn ja bo̱o̱th culi tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn ta̱a̱ kɛ läŋ wen mä tɛk mä la wee gɔ̱a̱ŋ thi̱n bɛ puɔ̱n bɛ dal. Messenger nan bɛ dal bɛ ŋä jiök gat duɔ̱ɔ̱n inɛ mä yo̱o̱ jal lät i̱. Do you think that no ɛn wec ɛmɛ thilɛ guideline puc ba i̱ luee nyimuɔɔr ba i̱ luee dämuɔɔr? Mi guɛy ɛ nyeri kɔn in cakɔ te kɔɔr yɛn ɛ nath meri kuɔl ti kɔn. Yani kɛ nyeri la ɣöö ŋa̱th kɛn kɛ kɔn joc a yɛn ɛ jɛ kɔn jal kɔ kɛ mission mi te rɛy rɛ tɛk ɛ ŋa̱th. Mission mɛ thil rɛydɛ thil ɛ ŋa̱th ɛ ɛn jɛn mission imɔ wrong mission. Mission na kɛn leader ŋa̱th kɔn ɛ Riek Machar inan. Mission na kɛn leader mënɛ nya kuëë nan ŋa̱th kɔ jɛ. Mënɛ nya kuëë bɛ biɛ ŋäth cu ja ji̱n ɛ tɛk ɛmɛ la ɣöö mɛ bi kɔn jiä kɛ tetdɛ gölä. Ɛ nya kuëë mä wi̱i̱ nɛn ɛ la ɣöö tɛk mä jiäk kɔn tetdɛ mana biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ Riek Machar yɛ betray. Mana ya kɔn yu betray kɛɛl kɛ Riek Machar ni yɛn ɔ. Ala kɛ la cieen an leave her alone. An mi ba lueeni yɛ yɛn ɛ kɔn ruac kɛ ciötdɛ. Leave her alone. Wutɔŋ tɛ kä strategy ni ko̱o̱r kɛ wɛy ma guiy yɛn ɛ kɛ. Thilɛ mɛ go̱o̱r ji̱ thi̱n, thilɛ mɛ go̱o̱r Nyakuëë thi̱n. Mëë tuuk kɛ jɛ, tuuk kɛ jɛ, ɛ Nyakuëë nɛ jiö jɛ tuuk duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Nyakuëë nɛ jiö jɛ ji̱n ɛ lo̱o̱mi nan ɛ lar ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ca bi jiön, ca bi lar ɛ kac kä bä mi wa wee jiök kɛ ni yɛ tuuk duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ɛ Nyakuëë nɛ kui̱c ɛ jiök ji̱n ɛ lo̱o̱mi nan in ca min ɛ la wee min lar kɛ gat muɔ̱ɔ̱r i̱ jiök. Wutɔŋ ɛ wur mi lo̱o̱ni mi lar kɛ gat man i̱ jiök. Ma rial ɛnɔ. Wur mi yɔal ɛ thɔr gaŋ ɛnɔ. Ɛ wee wä nyɔk naŋ ni kä ɣɔɔdɔɔr coli. Ɛ tämɛ min den ɛ te thi̱n, min den ɛ blame ni jɛ. Ɛ ram mi la ɣöö mi te ni waŋ ko̱o̱r mëëdan. Kɛn tämɛ la ɣöö ci gaari cɛ kɛ kulɛ luäk. Kä luäkdiɛn bɛ nöö mi tɛ gua̱a̱m mi dee daw yɔ̱th thi̱n bɛ yɔ̱th thi̱n. Mi thilɛ gua̱a̱m mi la ɣöö mi guiy jɛ gua̱a̱m mɔ la ɣöö. Yani thilɛ disaster. Ma bɛ gari bɛ kɛ luäk. Ma bɛ dam bɛ thok. In guic kɔn wä ri te nyi ŋuan ni yɛn ti de, ɛ la wä de la jal kɛ ni tɛɛt. Ba kɛ naŋ wanɛ tɛɛt, ba kɛ nyɔn naŋ wanɛ, ba kɛ nyɔn naŋ wanɛ. Ɛ la wä ni kɔn bä thil, ɛ la wä ni kɔn bä nɛ kɛ kɔn ti ni kɔn da̱ŋ wäl bä kɛl. Thilɛ gat ti de lɛ jal bä, te la wä tɛɛt te yɛn tɔ. Dee kɛ wä physical. Kɔn ni kä kɛn ni kä rɔ̱diɛn bä ɛn tɛ̈t kɔn jal kɛ Johnson Wuluny. Tɛkɛ gua̱a̱m mi dee kɛ päth thi̱n nɛ gua̱a̱ bek kɛ mɔ bä. Cikɛ dee lɛ com ni kä territory dan mä la wä nɛy ti dee kɛ ku pal wä bikɛ nyieny kɛ pilan. Ni kä kɔn thil kɔn option ɛn wä barɛ kɛ päth. Ala kɛ la gari wi̱dɛ sometimes is very tough. Derɛ bakɛ ɣöö yɛn ɛ bä yɛ clear di, kä bä yɛ jiö di, kä bä yɛ jiö di. But ɣän la lar jɛ ni ɣän thilɛ limit. Community mɛ ɣän lar jɛ, ɣän la lar jɛ ni ɣän thilɛ limit thi̱n. Limit dä ɛ ɣöö can ɛ cuɔpä ni na̱k kɛn kɔn ɛ Kiir ya la̱r kɔn ɛ Kiir. That's my limit. Canɛ Kiir yan ɛ wi̱i̱ kɔam ɛ näk ɛ kɔn thi̱n. That's my limit. In kuɛ tete la wä bi nuɔri bi la wä bi kɛ wä progress kɛ kɛ. Ɛn ɛmɔ is not the part of dir mi yal kɛ ɛ operation in an tanɛ thi̱n. Kɛ nuɔri ɛ wä bikɛ succeed. Bi ɛ lanɛ kɔn. Kɛɛl in bä ba̱ny yɛ. Mɔ nɛɛnɛ jɛ mɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ken a kɛ kɛ län. Ɛ wuni nɛ Unity State inan inɛ la ɣöö ɛn tɛmɛ, ɛ jiɛn ina wänɛ na Jubɛ. Unity State na ni kä ruaadɛ ni kɛ jɛn dirɛ mi yɔal kɛ ɛ ɣöö yɔl nan te thi̱n. Jɛn ɛ mi cɔal kɛ state tekɛ kɛ different kɛnɛ capital city. The more mi ya la̱r, the more ɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal meni jur diaal dee wänɛ kɛn thi̱n. The same ɛnɔ bä dhɔran kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ Makal. City is not a Juba. Yani nɔmɔ ya liŋ wrong alɔŋ ni rɛ ŋuan. City is not a Juba. Any state tɛnɛ kɛ capital city dɛ. Cual kɛ jɛ state ba tɛkɛ capital city. Ɛn inan ɛn ɛ lak kä ɣöö ka̱n ɛn ɛ liŋ ɛnɛ kɔn i̱ kɔn ɛn ɛ la ɣöö ɛ ɣöö na, and then bi na kulɛ wä län ɛ kä bän ti ɣöö bi na ben ɛ Jubɛ. Ni kɛn bä ti wä na nɛn raan derɛ lät kɛ cieŋ thi̱n. Whether it doesn't matter, jiɛn i̱ guäändiɛn ni kɛn bä ti wä na derɛ rɔɔd köö lɛɛn la ɣöö bi cieŋ thi̱n, mä la ɣöö ci rɔɔd jiɛ jɔp, mä la ɣöö kɛn na accommodate la ɣöö bɛ gaat ku bɛ kɛ luä. Kä mënɛ ji̱n bä la ɣöö bi cieŋdu bi rial kä bɛ la cieŋ mi gɔaa. Development inan wanɛ wä naŋ Jubɛ ɛn tämɛ ɛn inan ɛ lack of influence kä ɣöö jɛn ca ŋäc jɛn cɔal kɛ state ɛ ŋu. State in min la ɣöö min bi wä jiɛ state inan in la wu ku parliament kuɛ la wä te thi̱n. Ba kulɛ wä cɔl ɛ capital city. But any state tɛkɛ capital city dɛ. So lack of development inan in min la ɣöö te kɔn la ɣöö nɛ governor ikɔn. Especially bɛ jadɛ inan cɛ nyoth in ɣöö kɔn ta̱nɛ kɛ lack of influence to run a government. Yani nɛ state ni kɔn bä nɛ governor of state mɛ ya ram kɛl mɛ ya nä. Governor of state have a right and president derɛ challenge. But mi yieen ɛn inan ɛ lack of jɛn ɛ government ɛ kua ruan idi. Ji̱k jɛn ɛ state du nakä ji̱kɛ. Kä you diɛn ɔ di ciɛ question ɛ government inan ɛ kua ruan ɛ Kiir. And what you guys doing? Wi̱i̱ wä jiɔni kɛ Kiir tɛkɛ rac ɛn ɔ derɛ yɛn nä. Ɛn inan ɛ lack of ɛn i̱ kɔn cu ja yɛn ɛ yiëk ɛ gɔ̱a̱r cu ja yɛn ɛ kɛn tɛmɛ ŋa̱c yɛ kɛn. No̱o̱ŋ kɛ näk nath. Mi guic jɛ Riek Gai Kok tämɛ derɛ support ni Kiir in tämɛ mi nak kɛ state inan in ca kulɛ kuany thi̱n. Mi jiäk jɛ wur mi cɔal kɛ Riek Bim. Ɛ Riek Bim in tämɛ ɛn jɛɛn inan in kɛ dɔ̱ŋ ci te mi ca bi mo̱ŋ kɛ yi te credibility ni in kɔŋ. Ɛ state dan ɛ la luɔ̱c kɛ na thi̱n ɛ wur mi yual ɛ ŋuɛn muny cuël ɛn tämɛ ɛn luc dee yɛ te ni guɔ kä guɔ luɔ̱c kɛ ji̱ kɛ bä. Lo̱k kɛ jɛ bä nɛy ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ Democratic ɛn ɣöö nɛ ɛn jɛn ɛ Riek Bim tɛkɛ kɛ lem thi̱n. Nɛ rɛy buli mi nani nɛ la ɣöö kualɛ kua nyin kä kua kä lɛ ŋa̱r ŋa̱r naŋ ɛ ɣɔ̱kɛ kä bakɛ ŋot na ti naan kɛ claim Riek Bim ŋot ɛ ɣän wur mɛ kuacɛ claim nɛ kɛ jɛn ɛ reason nan ci ɛ reason mɛ dee cɔk lɛ governor thin. Governor mɛ ci ɛ simple case. It's not jɛn ciɛ mi nani nɛ la ɣöö naŋi. Ɛ la duŋ thuɔɔk duëël naŋi jɛ ɛ la duŋ state mɛ duŋ di̱i̱t mɛ te county ni diaal. Ram kɛl cɛ gua̱a̱c. Bi ɛn dier mi yal kɛ ɛn government puɔ̱nydɛ ɛn central government bi ɛ question. Kä ram mi liŋ government chief ɛn central government puɔ̱nydɛ bi ɛ question. Dee yo ba̱ny, dee ba̱ny rier kɛl. Kɔn takɔ wec mi cɔal kɛ Minnesota. Minnesota in ɛ da̱rɛ rɛw ci li̱w thi̱n. Nɛy da̱rɛ rɛw kärɔ̱diɛn. Nɛy da̱rɛ rɛw kärɔ̱diɛn. Liɛpɛ dier mi yual kɛ government nan te wur mi yual kɛ Trump te thi̱n. Ca ɛn tämɛ yakɛ shut down mëë nɛ dier mi yual kɛ mä yɛ mi nan la ka̱p kɛ dier mi yual kɛ ŋu. Kɛn dial yakɛ shut down. Nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Because kɛn kɛ ji̱ wec. Kɛ citizen ni wec. Liŋi yɛn ɛn gɔaa ni nɛy da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Pa̱a̱lä state mi duŋdi̱i̱t mi kua mo̱o̱dɛ rɔ Kiir näk ɛ dɔaaŋ, näk ɛ gat, näk ɛ kɛ mini det. Kä ŋuɔ̱t ɛ ya luäŋ ɛ wä ba shut down. Kä nɛ ya luäŋ ɛ wä ba shut down ɛ kɛn cɔal ɔ diɛn ɛ tɔ governor ri. Kɔn ɛ kɔn diaal kɛ nɛy te la wä kumɛ Kiir dee shut down in one day, not even the next day. Kɔn ɛ bi̱li te kɔn ɛ la gaŋ ɛ IO. IO ni la gaŋ kɛ min ɛ bi̱li te kɔn ɛ la thany ɛ nä na jɔ. Ɛ IO yɛn ɛ la län ɛn bill mɛ yɛ deny yɛn ɣöö bill mɛ ca bi ka̱m raar kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn. Ɛ ba wä thop kɛ ma IO ni la gaŋ ɛ nä case jɔ. IO mɛ kualɛ lo̱o̱ nɛy ti ŋuɔ̱n IO ɛn jɛn the safety. Dhɔr mɛ jal kɛ Junub. Mä ɛ bill of dier mi yal kɛ bill mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee condemn. Bi IO lar ɛ ca bi thany. Kuɛ kɛ lɛ nɛn bill of big money tëë kɔn ɛ ya thany ɛ Kiir. Ɛn ɛ dan IO cannot even allow that ɛn ɣöö ba thany. Mä nɛnɛ jɛ dhɔr mi yal ɛ Junub ɛ la wä thany kɛ bill inan ba Junubin ba kɛ wä näk jɛ Kiir. Ɛ la wä bɛ bill dee ni bɛ thany kɛ wä dee ni tɔ̱tɔ̱ bɛ kɛ bɛ billion. Bɛ jak kɛ wä bɛ thany kä bɛ submit kɛ wä ba Junubin ba kɛ wä näk kɛn. Would you think that ɛn wä dee nhɔk IO ni yɛn inan? Junub go̱o̱rɛ la̱t. Kä Junub go̱o̱rɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. La̱t inan cu ja banɛ jakä ɣöö banɛ cuɔp kä nuth. Ŋa̱thɛ jɛ näŋ gɔaa duundɛ ɣöö kɔn diaal. Ɛ wänɛ kɔn kä strategy ni ti kɔn in la ɣöö bi te ŋi̱thdan. Mi nanɛ mission mä la ɣöö go̱o̱rä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ wur jäŋä mi cɔal kɛ Kiir kɛnɛ regime dɛ. Mi wi̱i̱ jɛ wä ga̱a̱y, mi wi̱i̱ jɛ wä ga̱a̱y. Gat maar a jɛ la̱t ji̱ kä jɛ nyuak ɛn a lär ji̱ kä bɛ nyuak ni kɛ repeat in ɣöö mi nan ɛ mä go̱o̱rä kɔn kɛ wur mi cɔal kɛ Kiir kɛnɛ regime dɛ. Wur mi nɛn yɛ la wur naŋ kɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä mi yɛ jɛ bɛ wä pith. Community dan ta̱nɛ ni rɛ go̱r in wä duel wal kɛn. Te dee raan naŋ ni duel wal dee wä thɛm a dil kɛnɛ dee ŋi̱th dee wä thɛm. Dee kulɛ wä thiec ɛ machine in wä ji̱n la bi nuɔ̱ɔ̱r kɛ ci la nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ti kɔn diaal banɛ wänä kä ɣöö banɛ kɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱r wëëw. The more wanɛ wä kä reality. Banɛ kɛ wä go̱r meni ciötkiɛn. For example, mi yi wä kä wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Kɔn thil kɔn mi cɔal kɛ ti ni Kuɔl thi̱n, not Kuɔl. Liŋ ni gɔaa ni yɛn ɛ wu. Ɛ wee ya biɛr kɛn biri mi nan ni jɛn ni kä ruaadɛ ni nan ni kä ruaadɛ wur mi yɔal ɛ Makal ni biri mi nan ya biri jɛ. Derɛ tha̱a̱ny mi mɔ tha̱a̱ny mi nyuuth jɛ ni wun wärä derɛ nyuuth. Ɛ jɛn the same deny yɛ dan ɛ ba na bi deny kɛ jɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Par Kuɔl. Cɔal kɛ jɛ Par Kuɔl yɛ jɛ na bi jɛ ɣän ɛ la Par Kuɔl. Liŋ kɛn ɛn gɔaa ni yɛn tɔ̱ wu. Otherwise lätni kä mi ŋäci. Mi jiɛ jiɛn ɛn wur mi yɔal ɛ Ko̱o̱r Ruɛ ɛn tämɛ is different kɛ gari. A lar yɛn ɛ gɔaa ca la supporter of Ko̱o̱r Ruɛ. But mi jiɛ jiɛn ɛn wur mi yɔal ɛ Ko̱o̱r Ruɛ ɛn ɛ näk näk ni kɔn ɛn tämɛ. Tɛkɛ mi nyoth yɛn ɣöö cɔal gua̱n ɛ ko̱o̱k kä ba gua̱n ba cɔl ɛ ruɛy. Mi la ruac yɛ la ruac yɛ kä pɛk ca ruac kä out of pɛk. Mi jiɛ jiɛn ɛn tämɛ nɛ ram mi lar jɛ ni ɣöö jiɛn ɛn tämɛ kä mi ku lar kɛ yɛ in a nyieeny dhɔr yɔal kɛ Junub ɔ. Mi tɛkɛ nɛy ti wa buɔ̱ɔ̱ni kɛ riɛth nhiali kä tɛkɛ nɛy ti ala wä tɛkɛ ambition tɛkɛ dier mi yɔal kɛ ambition ni te naŋ kɛ kɛ wä tɛkɛ nɛy ti ba wä näk kɛ ci na wä nyieeny di. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛ wä Junub nani bɛ gɔaa kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri banɛ gɔaa. Mënɛ nɛy ti kɔn te kui̱ Kiɛɛr käm ni raar racdɛ. Ram mi yiëë lo̱l nyak Kiɛɛr mi wɛn a wä jiök banɛ wä kä burɛ biɛ jiök ka i̱ yɛ gat wec guɔ̱ɔ̱r. Ci nuɔ̱ɔ̱ri yiëë kɔa. Kɔn min go̱o̱r nɛ min go̱o̱r kä ji̱ ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɔ. Jaak ni rɔɔdu ram mi la wä bi la clean heart bi raan bi yɛ ka̱m racdɛ. Wur mi yɔal ɛ Ko̱o̱r Ruɛ tɛ video rɛ jathin mi go̱o̱rɛ jɛ yɔm mi wa thuɔ̱k bɛ ciɛɛr kɛ yɛ. Ɛn a jiɔam ɛ lar ɛ yɛn a nyieeny dhɔr yɔal ɛ Junub. Where it came from. Tuɔɔk ɛ wi̱ni̱diɛn. Kä ciɛ go̱o̱ny kä kɔn kä ciɛ go̱o̱ny kä mä la ɣöö mi dee go̱o̱ri jɛn ɣöö ba wä jiɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ ɣöö ni mëë yɛ pa̱a̱r raar thok dee bɛ rɔɔd protect la jɛn. Ɛn ba bɛ support ni riet dee mi yɛ lar la jɛn ɛn ɣöö mi lar kɛ yɛ Junub. Mi wa yɛn a nyieeny thi̱n ɔ bokɛ na kɛ riɛth nhiali tɛkɛ nɛy rɛ wa na wä confront kɛn. Lotdɛ ni ɣöö di mi wa yɛn a nyieeny thi̱n ɔ. Ɛ question mi thiec yɛn ni jɛ. The same thing yɛn a mɛ yi lo̱l nya Kiɛɛr mɛ yɛ bɛ ra yɛn a jiök kɔn ni kɔn tanɛ ti guɔ̱ɔ̱r a Kiir. Kɔn mɛ la wä mɛ wa kɔn juɔ̱ɔ̱c ni kɔn in bek kɔn diaal ba kɔn bɛ woc. Yan mɛ yiëë jiɛn ti kɔn kɛ opposition ti kɔn in ba liŋ ŋi̱thdu mɛ tëkɛ. Ca kuɛth ni raan duun ɣöö ŋi̱thdu mi la kuɛ ŋɔaani mi la kuɛ kɛ evaluate tɛk mi la cɔal kɛ evaluation. A jɛ luɔc ni jɔk la rɛ ya bi wä lɔŋ kä wa lɔŋ kä la go̱o̱ri jɛ ni bä proceed bä kɛ bä na com. A jɛ luɔc ni jɔk. Kɔn mëëdan, for example, ɣän kinyɛ jiɛn jɛ ca ku lar kɔn. Mëë tuɔk kɔ yɛn duel gɔ̱rä ni mɛ. Mëë tok raanɛ. Tɛkɛ ɔsath. Ɛ ɔsath inani la moc yɛ kɛ ti̱kni. Nɛn ti̱kɛ mɛ wa̱a̱dɛ la ɣöö nɛn karath du ci tɛkɛ ɔsath mi yi la käm yɛ ŋäc inɛ gɔaa. Meni sign, meni signature. Ɛ tɛ i̱ in ba lueet ni kɛ ma yi diɛr mi yɔal kɛ mɛ la bä gat. Yani tɛ ɔsath mɛ la ɣöö biɛ wä jiɛn diɛr mi yɔal kɛ ti̱kdɛ mi nanɛ mɛ ŋɔl ŋɔl. Yani tɛkɛ mi la te lɔɔl kä ji̱ mi la nhɔki. Mi ya ti̱i̱n ɛ gɔaa, and then ya tha̱a̱ny kɛ tha̱a̱ny mi gɔaa. Jɛ la jiɛn i̱ la ɣöö wi̱i̱ cäŋ, you are happy. Ɛ tɔ diaal lɔ human life. Ɛ construction kä ɣöö tɛkɛ te la nhɔkɛ te la ɣöö yani. Ndier mi yɔal kɛ ti kɔn in dee stress ɛ kɛn bikɛ jiɛn. Nɛ tik nɛ kɛ ɔsath dee kɔn in la ŋi̱i̱c nɛ mɛ lam nɛ gaatdɛ. Mi yiɛ jiɛn la ɣöö la bɛ wä muc ni ji̱ kɛ tha̱a̱ny mɛ ŋɔl ŋɔl. Ɛ ɔsath mi yieen ɔ la gɔ̱a̱l ɛ yɛ bia ɛ gɔ̱l. Ko nyinkun bia wä compare yɔ bia kä wä guic mɔ lawɛ gaatdɛ bia kä wä guic. Bia tha̱a̱ny nikun bia kä wä guic. Ɛ tha̱a̱ny diɛn ni gɔaa ni jɛn kɛ ɛ tha̱a̱ny diɛn ni jiäk ni jɛn. Yɛn guic ɛn ɛ lɔlɛ cia guic ni ɣöö yan mi jiɛ construction wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ji̱ raan bi lɔcdu bɛ tɛth. Ɣän kinyɛ jiec mi la ba raar kɛ run waŋ ba raar kɛ ɛn dhaman. Mëë dan ɛ ya la̱r ɛ wur mi yal ɛ Kiir yi lɔcdɛ dee mi tɛth thi̱n kä mëë ni cäŋ ɛ bi wee bi guut ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ. Mëë yɛ lät kä nuɔ̱ɔ̱ri la ɣöö näk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri door to door kän tämɛ insistent. Ɛ yin a ben kä 2026. Thilɛ lɔɔl kä. So mini ji̱n bä naŋ ɛn ɣöö bɛ thil lɔɔl kä ji̱. Lɔɔl lo̱kɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ te achievement. State ni kɔn in tämɛ kɛ state ni te la ɣöö dee la proud state. Ɛ Unity State, ɛ Makal, mënɛ rɛy lɔkä. But kɛ ɣöö tɛkɛ ram mi go̱o̱r jiɛn ɣöö cɛ bi proud. Nyin kɔn diaal ala ɣöö wäkɛ ɛn car, ɛn car, ɛn car, nɛ ɛn car in tuɔɔk kä Junub. Mɔ dee kulɛ wä tuɔɔk kä diɛɛr mi kualɛ wä tuɔɔk guäär nan in thi duɔ̱ɔ̱r. Ba kulɛ wä ba naŋ guäär nan in te duɔ̱ɔ̱r. Jɛn la tuɔɔk wen idiɛn. Mi yi wee liŋ ni jɛ ɛn construction mɔ ni kä rɔadɛ tuɔɔk wen idiɛn. Ɛn state ni ɛn gua̱a̱th nan in kulɛ teni jɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r ba ni te thi̱n ba kulɛ naŋ ala ɣöö bɛ supply bɛ dir mi yual kɛ gas station ni bɛ kulɛ wä lɛp kä nɛy ni kɔŋ. Bɛ wä te gas station, bɛ wä te ŋu ɛn store, bɛ wä lɛp kä nɛy ni kɔŋ. But ɛn nyin kɛ kualɛ bä naŋ ni kɛ. And then ba kulɛ wä go̱o̱r in ɣöö ba construction ba kulɛ wä la̱r gua̱a̱th nan in ala ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r yɛ te thi̱n. So mä yɛ buruany kä ɣöö cuɔ mä yɛ lɔŋ. Ci wä jal a ŋɔaŋi ɛn nɛmɛ ti kɛ diw kä ɣöö labi nuɔr. Ɣän la bä human being mɛ la ɣöö thilɛ harmful mä go̱o̱r ɣän gɔɔl an nan kɔn nuɔri. Ram mä go̱o̱r jɛ ni dee kɔn use, dee kɔn humiliate and all this. I will be the last person mä ba humiliate at the end. Mä wanɛ wä give up kɔn diaal ala wi̱i̱ duɔth nan kä ruaadä, I will be the last person kä my own promise. Kä I will never even allow it to. Ɛn ɣöö ba ŋä humiliate. Ɛ kɛl ɛ promise, ɛ promise mi bi ŋa̱c ni gɔaa ni ŋi̱th tu. And I will be the last person mä ba ŋä humiliate. Dee lɛ thia̱a̱n ɣöö dee ŋä humiliate ram bo̱r gër ɣöö ba ŋä wä humiliate. Ɛ wur jäŋä. I promise you, a lat ji̱n ɛn gɔaa. So mɛ im bä pee ŋuɔnɔ, bɛ ku ba̱ny kɔn. Ɣän jiön kɔn i̱ yɛn i̱ kɔn ruac kɛ kui̱ Manteny. Manteny, leave her alone. That's my last one, bä repeat ni jɛ. Kä ɣöö leave her alone, ciɛ ɣöö tɛm mi kua protect ni ɛ jɛ. Ti la nyi̱i̱ŋ ina kɛ wuni kɛ män. Mi yi ku thiec. Ciɛ ɣöö tɛm protect, ti la nyi̱i̱ŋ ina kɛ wuni kɛ män. Ɛn ciekdu la mi ya tiam ni ji̱ la wɛ wä yɔ̱a̱n ni ram ma dɔ̱ŋ piny ɛma dɛk. Muc ɛn muc bɛ la lar ɣöö di. Mi ya i̱ tiam ɛn wuri nan te jɔwdu mä cieŋ ma la wu tekä life du puc. Mi tɛkɛ duunɛ mi te jɛ bɛ ram inan in la wu ci buŋ ni ji̱ bɛ jɔr. Kä mi luäŋ ɛ pi̱em bɛ pi̱m bɛ jiɛn wi̱i̱du. Bia nyuɔ̱th yɛn jɛ. Where do you think Manteny tɛkɛ mi dɛ käm ni ter kɔn? Kä mi guic yɛn ko̱r inan in la wu min la wu ɛn tämɛ yi wä rɛy dhɔran. Ma lɛni kɛ lɛ li̱w jɔ. Li̱w kɛn ti kɔn ma kɛ wuni. Ma muc kɛ tam. Ti kɔn te rɛy lɔk kɛ wuni muc kɛ tam. Cu ja bikɛ jiö tɛm Manteny mi te dun käp ma just muc kɛ tam. What are you talking about? Ɣän kɔn muɔ̱ɔ̱n rɔ̱dan, muɔ̱ɔ̱n wuni, muɔ̱ɔ̱n kɛ tam. Cu muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋuɛni bä muɔ̱ɔ̱n kɛ tam. So why do we rush? Kä tɛ la ɣöö Harun biɛ wä jiɛ la ɣöö wuri nani nɛ la ɣöö ji̱n ya luee plan. And then bɛ ram ɛ dan ɛ guiyi la ɣöö bɛ wä nyɔɔnä kɛ juɔc. Why do we rush? So ba bi lueeni kɔn gan nuɔrä ti kɔn tekä media. Kä lam ni ji̱ a i̱ kɔn diaal a i̱ ɣöö tämɛ ci ɣän kinyɛ jieny mënɛ nɛy dee kɔn i̱ ti go̱rɛ ni ko̱rɛ kɛn tämɛ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö to be honest bi na diɛn la thuɔ̱k. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn dee la ɣöö cä video ni kiɛn ya guic. Ɛn mission diɛn ɛ go̱r kɛ kɛn mënɛ nɛy dee kɔn ɛ la go̱r ni ko̱r kɛn ɛ tɛk mi yikɛ jiäk ji̱ a i̱ ɣöö. Ci naar diɛn lär kac most of them ɛ tɛm mi kua support ɛn i̱ ma lar kɛ kɛn. Lar kɛ jɛ ɛn ɣöö tɛk kä under construction of IO. Ɛ ku ŋa̱a̱n ɔ yiëë lat ɛ ku Gatluak Rɛɛr kɛ wut mi yɔl ɛ Kiŋ Dɛŋ kɛ ŋa. Ɛ nɛy diaal ëë kɔn diaal tëë tɔ̱ opposite mëëdan mi yi wee guiy kɛ media ni kiɛn jiök ɛn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, let us go. Kɔn mission is one. Ɛn ëë go̱o̱r nɛ mä ɛn jɛn. Ŋäcni jɛn ɣöö nɛy diaal cikɛ wä kä ɣöö ɛn raan ba kɔn bi̱n. Mi tɛkɛ ram mi derɛ luäŋ a juɔ̱c ɛn raan ba kɔn bi̱n, whether kuɛ la gat kuɛ la ram mi di̱i̱t ɛn whatever. So jiɔni kɔn kuan ji̱n gui̱ni gɔaa kä operation in tämɛ. Operation in tämɛ ɛn ɣöö mission ba la̱r kɛ tet a i̱ ɣöö ɛn wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ, ɛn wur mi cɔal kɛ Marial, ɛn wur mi cɔal kɛ Thɔr, mëëdan ëë bikɛ raar, bikɛ raar kɛ cor a i̱ ɣöö. Ciɛ ram mi la ɣöö mi lar jɛ a i̱ ɣöö ni ɣöö bi ku nyieny ni naath ɣöö kɛn diaal yiëë wä thi̱n. Gaat kɔn diaal yiëë wä thi̱n. Ɛ tämɛ ya lu ɛn kuɛn ɣöö ci raan go̱o̱ri jɛn ɣöö ba ciötdɛ ba rebel kä lany ɛn ɣöö ɛn ɛ waŋ köör. So ɛn let us be a peaceful human. Leave Nyakuei alone. You ko̱r ji̱n you jal a biɛ wä dä. Kɛ wei ma la wu, I don't know, wei la. Ciɛ bi luäŋ a däk bä ko̱r di, ɛmɛ a jɛ palä nɛ wanɔ. Bi Kuoth bɛ tekɛ lɛ yɛ. So mi ba raar, jɛn tukdɛ ni yɛ lar cäŋ wi̱i̱ liŋ ni tukdɛ bä. Mi wi̱i̱ te, mi wi̱i̱ jɔkdɛ wä pän. It's gonna be wä liŋ mi nhiam. Nyin jɔaari ti ba bɛ com ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ni let us go forward. Ba kɔn joc banɛ na joc. Simple. Duundɛ ɣöö mission dan ciɛ ɣöö ba kɔn joc banɛ, mission dan ni ɣöö banɛ ki̱rä banɛ woc wi̱i̱ kɔn. Ɛn ɣöö banɛ na joc ba kɔn joc mɔ ɛ case mi dɔ̱ŋ. So mission dan ni ɣöö bi Kiir bɛ jiɛɛn kɛ 2026. That's it, period. Banɛ muɔc gua̱th diaal. But the sincere mission have dir mi yal kɛ, make, ma bi jakä bɛ yi make happy. Guɛn ɛ dhɔl. Guɛn ɛ ŋuɛni kɔn. Guɛn ɛ gaat kɔn. That will make you happy, no, happiness ba lär ji̱ kɛn. They promise themselves, canɛ bi com ni kɛ, canɛ bi encourage ni kɛ. Ŋuɛni Nuɔ̱ɔ̱rä, they promise themselves, ni ɣöö ca wut Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciek Nuɔ̱ɔ̱rä ca bi pal wur ma dɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛ luɔ̱k. This is the mission in an bi la̱th ni ɛ lät, ɛ la ji̱n ɛ ciɛk. La bi kuäär, la bi ram ma deri na deri ɛ kɔn bi̱n. Ɛ jɛn only mission in an bi la̱th ni ɛ lät. Ɛn ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ci bi jiöri kɛ wiaa ko̱r. They already know it. They are ready for it. Nɛ mëë da̱kɛ kɔn ni kɛ 2013 up to today, they are ready for it. Mëë da̱kɛ ni Wulaŋ kɛnɛ Nathɛr ɛ ɣöö gaat kɔn, they are ready for it. Cakɛ bi ya̱a̱ wur mi dɔ̱ŋ. So mission bi ŋa̱c ŋi̱i̱th duundɛ gɔaa ni yɛn ɔ. Duundɛ ɣöö they need something. They need your help. Go̱rkɛ kuɔn in dee camɛ kɛn. Go̱rkɛ bɛn in ti kɔn in dee wä yɛn ni ciökiɛn. Go̱rkɛ wäl bä. Go̱rkɛ nänä puɔ̱nydu bä, nänä puɔ̱nydu ni ɣöö bi wä te diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ wi̱i̱ köl ti kɔn in la ɣöö ci raan ɛ ca tɛkɛ buɔ̱r thi̱n. Go̱rkɛ ji̱ in tɔ diaal dɔ. Raan ma canɛ, ma cɔalɛ jɛ nɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, ɛ yaŋ Kuɔth. Wur jäŋ ɛ cɔl ɛ ŋu. Ji̱n mi yi ku thiecni kɛ lukɛ dään kinyɛ ji̱nyɛ la ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn la larɛ jɛ raan ɛ yaŋ Kuɔth. Kä wur jäŋ ŋäc Kuoth ɛ puɔ̱c. Wur jäŋ ŋäc Kuoth ɛ puɔ̱c. Kuoth ŋäc jɛ. Ja̱ŋ ma ŋäc Kuoth, ma ŋäc Kuoth canɛ dee exit kä North. Bɛ kɔn bɛ tëër ko̱r at this time. Ram yi Kuoth ŋäth. Cɛ Kuoth cɛ thieek kɛ jɛ. Ma la ni cɔl ɛ nhial i̱ jɔ nhial i̱ ji̱nan. Ma nhial mi ma yi gui̱n ɛ jɔ ma cɔl ɛ nhial. Ca bi yuth kɛn cɔal ɛ nhial i̱. Ko̱di wi̱c jiath bi ɛ lar ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä yi wä nhial. Ko̱di nɛy luak imɔ luak ɛ ya lɛl ɛ guur. Ma yi kɔt kä thirɛ yi wä nhial. Ca bi yuth kɛn cɔal yɛ nhial i̱ cɛkɛ ram mä la ram i̱ ŋäc jɛ raan ɛ yaŋ Kuɔth. In guic yɛ dee rɔɔd compare ɛ wur jäŋ ɛ puc. Nɛ riet mi yɛn ɔ naŋ ɛ gɔl raan ni kärɔadɛ ɛn ɣöö raan cɔl kɔn ɛ yaŋ Kuɔth. Ta̱nɛ ni ɛ kɔm in dɛɛr nan, kɔm in dɛɛr nan ɛ la ɣöö mi yɔɔk mi yɛ la tɔt. Ɛn kɔm in dɛɛr nan ciɛ dɔny. Kuacɛ lɛ kui̱c ɛn täämɛ mɛ yan bɛ nhɔɔnä mɛ yiëlɛ. Palɛ ɛn dɛɛr nan ɛ ŋu. Kɔn ɛn kɔm in dɛɛr nan mëë kä history dä mëë yɛ ŋa̱c mëë la bä gat tɛkɛ kɔm in dɛɛr ma thi̱n mëë cɔal ɛ mɔ yaŋ Kuɔth mëë ya bɛ raar ciɛ dɔny. Ciɛ dɔny cɔal kɛ jɛ yaŋ Kuɔth. Canɛ moc kɛ giɛ bɛ nɛɛm ni ya̱a̱ŋ imɔ yaŋ banɛ la ɣöö mä can mä guɛnɛ bä la ɣöö dee la duŋ Kuɔth bä. Ɛ jɛn kɔm kɛl mɛ yanɛ näk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dak ɣöö ba näk. Ɛ gat mä tɔɔt kä dak ɣöö ba näk ram mi di̱i̱t. So wi̱n di̱i̱t ɛn confusion yɛ bä ben kä kɔn. So mɛ ɛn sometime la bä ram mä la ɣöö ŋi̱thdä thilɛ shortage, thilɛ gua̱a̱th mä la ɣöö bɛ strength thi̱n la ɣöö bi nyin kɛ bikɛ cuɔ̱ŋ. Dee kɔn naŋ anywhere, but mi naŋ kɔn anywhere ɛ ɣöö kɔn, let us know ourselves ɛn ɣöö kɔn lam ni ŋa̱a̱ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mi nuŋ raar ɛ ɣöö Manteny. Yeah, mi ti kɛ video ni kɛ, mi ti kɛ audio ni kɛ. Just play them. Ko ji̱ raan mi go̱o̱ri jɛ nɔ bi raan bi challenge ma bi challenge kɛ i̱ bɛ deni. Mi luthi ni jɛ ma kalas, you have to shut down. Cieŋ ti kɛ mi ŋäci kä jɛ bä ram mi yɛn ɔ. Kɛ ɣöö luthi jɛ raandu. Ko tɛk mi la lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ji̱n ŋak ɛ cu ji̱n cu ja puɔl i̱ raan. Mi luni ɣöö mä raandu bä yäŋ tɛɛni kɛ evidence, mä mɔ evidence du. Why not? Ŋu yië kɔr diɛn mi yual kɛ yië kɔr ji̱ computer ɛ dumɔ biɛ päl. Kɔnɛ raandu mi mɔ raandu yäŋ ti̱n ɛ duundɛ mi mɔ duundɛ. Mä la ɣöö mä jiääk mä yɛ lar. Kɛ ɣöö ni lar ɛ mission mä la ɣöö cɛ go̱o̱r ɣöö bia bä lar ni te jiääk. Why ŋu yië kɔr ɛ biɛ kɔr ni diɛn mi yual kɛ ŋu mɔ. Biɛ lath wi̱i̱ ma kat ɛ kädu. Ma gari yɛn a yɛ jiɔ yɛn ma jiɔ yɛ ɛn la bä overthinker. Ɛn la tie na ni nɛmɛ. Cɛ can cäthin. Nɛmɛ ni kä ruaadɛ ma yɛ nɛn bi jiɔ can cät. Cär kɔn yikɛ kɛ. A lar ji̱n ɛn gɔaa. Pul mɛ te wanɛ mɛ kä mɛ. Dee jiɔ kɔn nä kɔn da̱rɛ wu. Cär kɔn cikɛ dee mɛ mac. Mi yiɛ wä nɛn bä Nyakueek bä yiɛ jɛ yom moc kɛ nɛmɛ jual kɛ Nyakueek yɛ moc yɛ kueer ɛmɛ te gua̱a̱ mɛ nyam in di̱i̱t. Ɛn inan bä yiɛ mac ɛn jɛ thi̱n. So ɛn jiön kɔn ɛn ɣöö let us be peaceful. Let us support each and individual. Ka̱pnɛ rɔ da̱a̱n nhial. Kä mëë ni nan ya lat ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä bä mɛmɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Ciɛ mi go̱o̱r ɣöö bi lɛ challenge ni raan. Go̱o̱r ni ɣöö bi raan ni bi ɛ jiö ji̱n tëë Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö min banɛ go̱o̱r ɣöö kɔn bandan tëëdi. Candan bi drag down kɛ simple thing. I myself ɛn kinyɛ ji̱n cɛ lar ni ɣöö whether kua lar ɛ Nyandaw bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Lar kɛ jɛ Nyalel bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Lar kɛ jɛ Dɛŋ Tɔaŋ bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Lar kɛ jɛ Galuk Rɛr bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ gɔɔ kui̱ ruac bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä mi luɔtdɛ biɛ guɔ̱ɔ̱r mi tɛm mi go̱o̱ri ni ɣöö bi liŋ kä mi naan latdɛ biɛ liŋ. Ɛn wi̱i̱ guic yɔɔ ni ɣöö tɛkɛ mi no̱o̱ŋ division kɔn and then bi rɔɔdu nyɔɔk rial nyin ni kuti kɔn go̱o̱ri ni ɣöö bi wä guic ni kɛ. Nɛn thar jiath dee yɛ dep pur yɛ puthin. Kɛ ɣän mëë wee puɔt yɛn dep la wala yɛ jäŋ go̱o̱rä ni rɔɔdä thikin bä bɛ ŋuɔ dee ŋuɔ. Kömɛ wee puɔ̱rɛ yɛ, puɔ̱rɛ yɛ. Nɛ thar jiath liɛ yɛ dee biɛ puthin. Kä ca bi la̱r yɛ reason inɔ yɛ dee bi yɛ puthin di. Kä ca bi jiɔni yɛ jɛn i̱ cu ja kuɛ support. Kä ca bi challenge ni yɛ bä. I'm done with it. When I'm done, I'm done. When I'm done, I'm done. Listen to me very well. Kɛɛl in ya bi dan thi̱n, ɛ jɛn community in kuanɛ ciɛ rɛcɛ. Ɛ jɛn kɛɛl mɛ la ɣöö thil mɛ ta̱kɛ dan thi̱n. Mɛ wi̱i̱ luäŋ ni naath kɛ ɣöö bikɛ kɔn bi̱i̱n wee. Okay. Mɛ wakɛ ɣöö luäŋ wee. Okay. That's it. But mɛ wayɛ wä lar in ɣöö ta̱kɛ tääl la ɣöö la kua̱dan rɛydiɛn. Ɛn la bä human mä kua̱dan kä duɔ̱ɔ̱r. Mission ya dee mëë dan thi̱n ɛ jɛn mission ɛ yɛn gaat ti kɔn kuɛ hɛ nɛ wenɛ. Kuɛ hɛ thi̱n ɛ jɛn mission ya dee mëë dan rɛydɛ. Mä wanɛ jɛ wa achieve ɛ wanɛ achieve ni jɛ ci bi lɛ dan ni kɔn. Nɛ media bä it could be ɛn ɣöö kɔn banɛ lɛ bä la ni ɣöö. Gaat canɛ wanɛ gɔaa ni kä tukdɛ. Banɛ ba appreciate ni rɔ̱dan. Banɛ bɛ nyɔɔn ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä encourage. Kɛ media bä canɛ bi päl. Mi wanɛ wä thuɔ̱ɔ̱ ni ran in ta̱a̱ ta̱nɛ thi̱n bä canɛ bi päl. Duundɛ ɣöö banɛ lɛ wä lɛl kɛ wɛy mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ wɛy ɛmɛ ta̱nɛ thi̱n ɛ nään kiɛ ji̱ la jiɔ yɛ ɛ wɛy mɛ la ɣöö ɛ media mɛ la ɣöö te rɛydɛ tɛkɛ encouragement. Media nan in la la̱rkɛ ni ɛmi la cɔalkɛ ni jɛ ɛn ɣöö mɔ news. La bɛ bi la ni ɣöö ci nɛmɛ yɛ tuɔɔk wanɛ, ci mɛnɛ cɛ tuɔɔk wanɛ, ci nɛmɛ yɛ tuɔɔk wanɛ. Ɛnɔ, ɛ gat in diɛn ni ya, tɛkɛ gat mɛ ya guär ɛ thurbil, tɛkɛ ram mɛ la ɣöö ci raan kidnap, tɛkɛ ram mɛ ci ŋu lɛl inɛ. Ɛn ɛmɔ, ɛ ti kɔn in la la̱rkɛ ni kɛ kɛ bi na pek ni wanɔ. First of all, ben ɛ nɛmnikiɛn ya la nuŋ yɛ. La tɛkɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r kɛ jɛ ni ɣöö ba yɛ wä moc kɛ permission thi̱n. The right information ni ba kulɛ wä ka̱m yɛ. Ɛ jɛn inan bia ruac thi̱n. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ guideline. But kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mission dan ni ɣöö tɛkɛ ram mi ci kɔn nä, kenɛ yɛn a approve ni ɣöö yɛ yɛ nä. Ɛ jɛn mission inan in la ɣöö nuŋ jɛ ɣöö kɔn ba nan cumɛ ni ɣöö ram in nä kɔn ŋuur ɛn tämɛ jɛn ɛ tɛɛnɛ kä ɣöö dee kɔn nä. Kɔn riɛkdan ciɛ kɛl, ɛ constant, mi cɔal kɛ constant. Ram in nä kɔn, ɛ jɛn ŋuur ɛ nä kä ɣöö dee kɔn nä. Ɛ jɛn ŋuur dee wɛ kɔn nä no̱o̱m a jɔri. Ŋuur ɛ wɛ kɔn no̱o̱m ria̱th nhiali. Ŋuur ɛ jɛn ɣöö lät ɛ mobilization ba kɔn nä. Yani mi yiëë ji̱, ɛ jɛn constructive inan in ta̱nɛ thi̱n. Kä jiöni ji̱ ji̱n nyanuɔ̱ɔ̱ri mi yieen ɔ. Cu ja bi jiɛɛn rɛydɛ. Teni ni thi̱n. Ca i̱ tuny, bi ŋa̱cni jɛ ni ɣöö ca i̱ tuny. Bi ta̱a̱dɛ bi ɛ lɛ gui̱cnɛ ji̱n. Bä pee wanɔ, bi Kuoth bɛ te kɛɛl yɛ gua̱thnikun diaal yɛn ɛ kɔn yɛ ben guic. Banɛ lɛ wä guic kä media ni kɔn in kɔŋ. Jɛn ɛn kinyɛ ja̱ny, ila ŋäc yɛn ɛn a wän. But leave Nyakueth alone. Simple question kä simple answer. Bia te mal.